Halo guys, jadi gua lagi di Indramayu nih, jalan-jalan ketemu kuburan nih. Katanya kalau kata warga sini sih kuburan ini kuburannya para leluhur, jadi bisa dibilang ya makam tua lah. Permisi, assalamualaikum. Jadi emang penampakannya mana ya, mau bersiap sih. Tapi karena ini jalan utama kita menuju alam yang sangat bahagia, makanya tetap kita lewati. Susan. Kata-katanya sih di sini ada makam raja kuburan, kaisar ya. Dan katanya sih juga sering mengaung-ngaung di sini katanya. Karena kita penasaran, kita mau ngeksplor dulu lah di sini ya kan, sembari mencari makan malam. Oke, kita. Jadi kata temen gue di sini, dia ngerasa aneh nih katanya, kayak ada hawa-hawa panas katanya sih ini di gubuk sini. Karena gue penasaran ya, ini sih depannya kuburan lama ini kayaknya. Tapi karena gue penasaran, gue pengen gimana tuh, kaget gue ternyata cuman bekas ini. Mungkin nih tempat-tempat untuk para penjaga kuburnya kali ya, karena ini makam tua udah gak ada yang jaga nih, apa karena udah malam. Jadi karena kita penasaran, pengen cobalah ditaruh beberapa menit kali, mungkin kita dapat sesosok penampakan ya. Atau mungkin tidak ada. Nah, coba kita tinggal beberapa menit mungkin di sini ya. Di sini kali ya. Di mana, boy? Sini kali ya. Oke. Kita tinggal dulu. Kali-kali aja kita mendapatkan sesosok kaisar, katanya ini yang digorong-gorongkan, katanya kaisar. Kira-kira udah sekitar 10 menit nih ya. Kita ambil aja dulu deh ya. Kita bakal cari-cari posisi lain supaya tidak di situ-situ aja ya. Nih, kita mencari tempat-tempat yang lebih ekstrim. Moga-moga aja kita mendapatkan sosok kaisar yang digarang-garangkan ini katanya. Gue masih penasaran di mana kuburan kaisar ini. Gimana ya kuburan ya? Waduh, kurang paham gua. Kata orang sini ini ada kuburan seorang kaisar ini katanya. Katanya dia sering geraung-geraung. Oh, kayaknya di pojok sini nih. Dari rasa-rasanya udah semakin mantap. Wah, ini kuburan spesial nih, sampai ada di pagar-pagarin gini. Waduh, kayak ini nih kuburan kaisar ini. VIP ini guys. Wah, ini tempat ngeri banget nih, kayak ada pohon bambu. Kayaknya coba kita tinggal di sini. Semoga aja kita dapat sosok yang kita inginkan. Taruh di mana nih ya? Taruh di mana ya? Sini kali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Permisi. Ya, kita letakkan dulu di sini. Semoga kita mendapatkan sosok kaisar. Oke, ini udah kita tinggal sekitar 10 menit. Kita coba sama kan enggak? Gue penasaran ke sekolah, jadi gue penasaran nih, jadi gue pengen menelusuri tempat ini lebih dalam sampai ke tengah-tengahnya. Assalamualaikum. Karena kita ini seorang laki, jadi kita harus berjiwa seperti laki.
Aduh. Gue udah kayak jaga kubur nih, tapi wah, seperti ini ada bekas bakar-bakar nih. Terus kan luas banget ya kuburan ya. Mana lagi ya? Soalnya kalian ya. Permisi. Assalamualaikum. Tapi kayaknya kuburannya nampak seperti biasa-biasa saja. Gimana di sini? Wah, ada kuburan baru, guys. Ntar sini. Ini gue pindahin dah posisinya lah, anjing lu. Jatuh sul. Coba lihat kamera. HP gue beta kali ya? Coba dah. Wah, anjing bener. Wah. Lihat. Padahal ada orang lewat gak sih tadi? Wah, ada orang lewat gak? Gak ada sih. Tapi masa ngapain juga orang lewat ya jam segini ya? Wah, nggak beres nih. Wah, nggak beres tepat nih. Kayaknya emang bener nih, ini sih seorang kaisar kayaknya nih datang dah. Dia kayaknya nggak senang kalau kita lihat. Nggak beres. Nggak bener nih, makin lama nggak bener. Kayaknya oke dah untuk konten saat ini segitu dulu aja dah. Nanti lanjutannya kalau emang masih penasaran kita bikin part 2 nya nih. Oke, see you next time. Semoga sehat selalu dan terhindar dari cupid. Amin.